Kan thawk pa hna law. Cun Vanmi Production nih hmanthlak cawknak ca cu atu kan thawk cang lai. Caan kan hman ning cu hitihin a si te lai. Caantlaitu cu keimah Ziang Chin ka si. Cun onnak biachim biatawi chimtu ding ah khan hika hin Pu Zo Tum Hmung Executive Director si AM a si te lai. Mah cu a ti khawh khan lawmhnak biachim ah khan Lawmhnak biachim ah khan Salai Lian Thawng, Founder Mami Production a si te lai. Mah an chim dih ko khan hla pakhat kan ngai la le Mang Khun Ṭial sinin a si lai. Mah cu a ti khan laksawng peknak caan kan hmang lai le Salai Bawi Uk Thang le Salai Joel Van Tin Sang nih caan an van lak te lai. Mah laksawng peknak a ti khan biatawi chimtu dingah Lal Awngpuia, CEO The Hakha Times nih caan a kan van piak lai. Mah kan van piak khawh khan lawmhnak biachim a tawinak kan hmang ṭhan lai. Mah kan hmang dih khawh khan a donghnak thlacam ah kan peh piak lai. Reverend Dr. Zathat, GSC ACC nih mah cucu tuni kan caan hman ding si lai. Caan hmangtu nan zate in kan sawm hna. Chim nga cang lai Pu Zo Tum Thang lei. Chin nunphung he pehtlaih in hmanthlak zuamnak nan kan tuahpiak i atu bantukin biatawi chimnak caan nan ka pek caah kaa lawm. Pathian sin zongah tampi kaa lawm. A kan tuahpiaktu Salai Lian Thawng sinah kaa lawm. Aa zuammi vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Kannih lei hi kannih hi Washington DC ah Tennessee hi tu hi zinglei pahnih le minute 11 a si. Kanmah zinglei khat ah khan program kan thawk lai ti si okay a ngah ko ka ti i cun pakhat a tlin hlan ah khan ka vun ka ti i Salai Bawi Thang nih hi text message te a vun kan kuat. Kan kawl lei ah hin maha maha tat ah veikha line kha kan remh lai tiah an ti caah chun pakhat le pali karlak i mei a mit lai tiah a rak ka kuat. Mah ka hmuh cang kan te Hakha kan dirhmun hi mah hi mah a si ko rih ti kha a thar in ka thinlung ah khan a vun chuak. Cuti si ahcun kan i tak ko hna lai tiah ka ti ka ti i atu nai kha an vun ka ṭhangh i atu hi ka tho ṭhan. Hmasa ka ruah ning ah khan cun pakhat ah cun ka chim lai minute panga hrawng kei hi bia sau chim hi ka thiam lo ka ka chim lo ka thiam minute panga hrawng ka chim lai ti ṭhan lai ka ti tu hi cu aa lak lo cang a dong tiang lo ka chim te ko cang lai. Pathian nih Salai Lian Thawng fimthiamnak a kan pek i a fimthiamnak kha a chimmi caah Laitlang caah hi bantuk i a tuah tik ahhin a thinlung kha ka uar kaa lawm. Cun aa zuammi vialte zong nan hmanthlak kha kan hnu zarh chung zong a si tu zarh tik a si kut kha ka zoh ka kan in hmu ko. Thiamtahmi kong hna vialte kha nan langhter i kaa lawm ngaingai. Miphun kan timi hi Pathian nih a kan sermi si. Kha bantuk vialte kan nunphung kha kan kilven lo aa dawhnak kha kan langhter lo si ahkhan cun kan thlau lai, kan tlau lai. Kha bantuk vialte kan thlau tikah khan cun miphun tlau ti cu mah cu si ko. Hlanram nih hin ṭhanchonak an timi vawleicung development an timi lam le sul kong maw, sianginn kong maw, ti le mei kong a herh tuk. Asinain kan nunnak taktak cu kha bantuk a si lo. Atu bantuk i kan nunphung kan cakuat kilven hi a si. Cucaah Nan hmanthlak cu kan zoh i kei cu hmaan a thiammi kan si lo, photographer ka si lo a ṭhat le a chiat kha chim awk ka thei lo. Asinain nan lungthin tu kha cu ṭha tein kan nunphung kong kha nan langhter caah khan kaa lawm. Atu hi tuanbia kan ṭial hawi khatnak a si. Hmailei ahcun hi nak a ṭha chin lengmang lai. Kan khualipi Hakha lawnglawng kan lo i a ram Indianapolis ah maw kanmah Washington DC zong kan tuah te lai. Zeicahtiah hmanthlak in hin bia a chim ko maw? Mi thinlung ah rian a ṭuan, mi ruahnak ah rian a ṭuan. Cucaah hmanthlak hi a biapi ngaingaimi a si. A kan tuahpiaktu Vanni Productions Nan thawng siseh, aa zuammi vialte nan cungah kaa lawm. Cun CACC lei a kan hruaitu Rev. Dr. Khat zong kha aa tel ve lai ti kha program ah ka hmuh i kum ṭhiam hoi ka zum. Amah cung zong kaa lawm. Pathian nih kan chawnh hna seh tampi kaa lawm. Sicun a pahnihnak lei ah lam biachim dingin Salai Lian Thawng, Fangvei Siangvang Production in kan sawm. Thawng Thawng. Nan mi te lo. Atu bantuk in kanmah cu atu hi dei pahnih le mi 20 si cang i atu bantuk in reply kan zong ah hika in a hmasa bik ah pa lo cu na kan dirpi i atu tiang kan tuahnak ah hramthawk tein na kan pek i kan i lawm timi kha ka chim ta ka duh. Cun A pahnihnak ah hika hi Laimi production le hmanthlak zuamnak kan tuah lai kan ti tikah a tawlreltu um lo in ai tuah timi lo tikah hika hi Laitlang lei ah kan tawlreltu Chinland Post in ka u Bawi Uk Thang le Hakha Thang in U Tapa Pui le Cun Joel nan pathum cungah kaa lawm ti kha chim ka duh. Cun hi bantuk kan tuah tikah khan pa le pa nih na kan telpi lo ahcun kan tuahmi a tlamtling hnga lo. Mah lo mah atu i CACC kan ti Art and Entertainment Director siseh, na kan tuahnak ah na kan telpi peng caah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Cun Pahman zuamnak kan tuah kan tuah i ai zuam lo ahcun tuahmi khi santlai hna lo i mah chung vialte ah ai zuam nan dihlak cungah kaa lawm ti kha kan chim. Cun hi bantuk kan tuahnak nih hin hmailei ah hi bantuk kan huam hi Laimi zong nih hmanthlak le movie lei hi hna nih an hmailei ah kan ṭhancho khawhnak ding caah atu kan tuahmi nih hin a kan ram bawm hram seh timi kha kan chim rih ka duh. Cun atu ta nih aa zuammi kan dihlak kha hmanthlak ahcun atu aa zuammi kha a hmanthlak laksawng ah mi kha hmanthlak vote judge nih an pekmi vote nih khan hmanthlak hi a kal lo. Cucun ei herhnak le entertainment hmailei kal herhnak hi atu caan nih a langhter a langhter ngai ti khi cu a hmailei chungah khan Hman hman nan thlak hman nan thlak dih nak ah judge nih kan lei online feedback kan tuah lio ah lungfahnak an i tuah sual hna si tiah cun rak ngai maw. Hi cu entertainment side ah entertainment kan tuahmi um lai ahcun entertain zong um kho men. Hmanthlak nan tuahmi kan hmuh kho lomi zong a um sual i kan chim sualmi zong si ahcun rak ngai maw timi kha a donghnak ah chim duh i ka rak la khomi kan khomi nan dihlak cungah ka lung. Hmailei zong ah tuah ding si ahcun ram te thlang u timi si. Sicun a pathumnak ah solo kan ngai lai i Mang Phung Ṭial sinin. Zaangfahnak vailam zoh i na tuarnak lamtluannak le tha dam caan a um tawn. Lamhar le ṭihnak hmun in na ka hruai tik zongah hin zumhtlak ka sinak kha ka hmuh tawn. Kei ca zumhtlak na si, nang hi aa zat zeihmanh na ruah le chim khawh ka ngei lo. Na zaangfahnak ka tawn ka hmuhmi hi. Mah cio cungah lungdongnak tampi kan ngei. Sicun atu cu laksawng peknak lei ah caan kan hmang lai le Salai Bawi Uk Thang le Salai Joel Van Hmun Sang nih caan an laknak caan an la ding lai. Cu bantukin Vanni Production nih Lai miphun he aa pehtlaihmi an thlak zuamnak tuahnak ah aa zuam khomi le nihin laksawng peknak le hmunkhat ah ruahṭinak le thlacamṭinak hna rak pha le nan zapi cung nan i ti kha a hmasa ah chim ta ka duh. Nihin laksawng peknak hi Chelsea zong nih tak tein kan zoh cu online in kan thlah cengmi khan an hmuh lai. Hihi kan tuah hlan ṭha tein meeting kan ṭhu ta i hitin hitin a si lai tiah zulhphung hna kan tuahmi caah khan mah ning khan tutan ah hin laksawng pekmi hmuhmi si ti kha van chim ta u. Chikkhat te ikhu tam tuk ikhu van chung. Hi tutan ah hi aa zuam khomi zuam ding tiah min a pemi hi minung 19 kan si nain a taktak ah aa zuammi hi minung pasarih lawng kan si. Hi minung pasarih aa zuammi min kha ka van thanh hmasa lai. Pakhatnak cu Francis Kung Thang a si. A ra kho ma? Francis Kung Thang ra kho ma? Ra kho lo. Pahnihnak cu Aka Kuku a si. Aka Kuku na kan rat piak caah kan i lawm. Kulu la mi le thu te yu ma le. Pathumnak cu Neng Lian Sang a si. Neng Lian Sang amah pumpak khual a tlawn caah amah aiawh in hawikom nih an rat piak. Cun pahnihnak kha Peter Sui Hnin aa zuam ve. Peter Sui Hnin aiawh in a hawikom hika hin pakhat an ra. Cun panganak kha Salai Joseph Salai Joseph te dong an ra kho ma? Joseph te dong an ra kho lo. Cun a paruknak kha Tial Tin Bor si. Tial Tin Bor ra kho ma? Chokhlei Bor si nih ra kho lo. Pasarihnak cu Zomi Thang Bawi si. Si Zomi Thang Bawi na kan rak pek ca kan i lawm. I ahodah winner si lai tiah nan ruah kan ruah i caan sau lai caah ka van chim lai. Tutan i winner a ngahmi cu Zomi Thang Bawi si. Lunglawmhnak kan sawm hna si. I laksawng pek piaktu dingah CCCGS Reverend Dr. Dr. Chan Sung kan si lai. I laksawng kan pekmi hi tangka ting le certificate kan pekmi si. First runner up kan ti a pahnihnak a ngahmi hi Salai Joseph a si, Hakha a si. Reverend Lairambu fapa si i nihin ah kan telpi ko lo. Amah aiawh in pakhat nih nangpa tein na kan lak piak law. David, nang nih kan lak piak law. Salai Joseph nih pahnihnak ah pahnihnak laksawng kan timhtuahmi cu tingkhat le cheu le certificate a si kan i lawm tuk. Second runner up pathumnak a ngahmi hi Neng Lian Sang a si i amah aiawh in a hawipa nih a rak pek caah amah a hong sawmnak si lai. I laksawng kan timhtuahmi hi tangka tingkhat le certificate a si. Kan i lawm. Mah cun tutan hi Lai phung hmanthlak zuamnak a si tikah hman a thlatu hna nih hin timhtuahnak nganpi in kan rak thlakmi si tikah tutan hi laksawng an co lo zongah an dat si mantal tiah kanmah nih lunglawmhnak 30 cio kan langhtermi hi pakhatnak ka van chim lai. Akakuku van sawk hmasa lai. Hi maka Pa Pui nih Hakha Times i CEO Lal Dawng Pui nih laksawng pek ding kan si hna lai. Cun Francis Kung Thang si a ra kho lo i mah hi ah kan cio nih nan lak kan chim ko. Pathumnak cu Peter Sui Hmung si. Salai David nih a lak. Palinak cu Michael Tinbaw si i amah aiawh pakhat. Tang ni la la. I laksawng an lak piaktu nan zapi cung le laksawng an piak piaktu kan siapi nan cung kan i lawm tuk hringhran. I tutan zuamnak i pakhatnak in pathumnak tiang a ngahmi hna cun an zapi a ngah lomi an hmanthlak vialte minung pasarih i zuamnak hmanthlak kha kan print i nizan ni kha tlawmpal ti ka van tlai lio caah hmaimawng ka van caw manh lo nain a hmanthlak in kan i pek chih hna lai i hmaimawng tu cu kan van tuah ṭhan lai. Mah kha CACC kha CACC zung te ah khoika khoika paoh ah tar piak ding le a herhnak zawn in kan hman piak hna lai tiah tutan zumhnak hmanthlak vialte kha pek ding in Hakha Times in Lalrupuia nih pek na kan pek lai ni sawm CACC lei nih kan hlam piak lai. I a zapi in hmanthlak pasarih aa zuammi minung pasarih i an hmanthlak kha CCC kut cungah kan pek hna si. Kan i lawm tuk. I kan laksawng peknak cu aa vial cu an si rih lai. Nan zapi ti cu kan i lawm. Sicun biatawi chimnak kan van pe ṭhan lai i CEO The Hakha Times Lalnunpuia sinin kan sawm. Ka lawm tuk. Nihin ni Vanni Productions hruainak in tuahmi hmanthlak zuamnak laksawng peknak ah caanṭha ka van ngei ve ka lawm taktak. Hmasa bik ah hi Vanni Production hmanthlak zuamnak a tuahtu Kawi Thawng cungah ka lawm tuk. Zeicahtiah cun hi hmanthlak zuamnak hi Chinmi nih kan herh taktakmi si. Cun kan chambau ngaimi si. A bik in nunphung lei cawlcanghnak le nunphung kilvennak ah kan herh tukmi si. A pahnihnak ah media lei kan dirhmun in hi rian hi rian ṭha tuk, rian biapi tuk si i kanmah zong nih kan i hmaithlak vemi si i media lei kan rianṭuannak zongah thazaang a kan pek, kar a kan hlanpi ti in ka ruah caah media dirhmun zong in lunglawmhnak ka van chim. A pathumnak ahcun Ramchung ramleng rianṭuanṭinak ah karhlannak pakhat a si tiin ka ruah. Hi Vanmi Productions nih a tuahmi hmanthlak zuamnak hi a ngaingai cun i bi tein tutan hi cawlcang a si rih. Zeicahtiah cun Covid lio zong si, cun a voikhatnak zong si, Sihmanhsehlaw hi thil hmete hi hmailei ah Chin miphun kan tuanbia le kan karhlannak ah a hmasa bik karhlannak zong a si. Ramchung ramleng media rianṭuantu hna sinah seh, cun hi ti bantukin zung mawi lei mu i a luhpi lei rianṭuannak lei zong kan i pehtlaihnak le karhlanṭinak a si lai tiin ka ruah caah Hi rian hi a hmasa bik a kan tawlrelpiaktu Vanni Production rianṭuantu Kawi Thawng cungah lunglawmhnak keimah pumpak in siseh, cun i media lei rianṭuannak dirhmun zong in siseh, a cungah lunglawmhnak ka van chim. Tutan ah ramchung lei in i keimah siseh, cun Bawi Chin Post lei in siseh, cun Kawivan siseh, cun a dangdang zong rianṭuantu hika lei ramchung lei in ṭuanvo an van kan pekmi kan ti khawh tawk kan i tel ve caah kanmah zong kan i lunghmuih. Hmailei ah hinakin ai dawhmi, a ṭha deuhmi rian dang zong kan ṭuan kho rih lai ti ruahchannak ka ngei. Tutan i laksawng a kan lakpiaktu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Ramchung lei tawlreltu aiawh zong in kan in lawmhpi hna ti zong kha van chim ka duh. Cun hi pakhatnak, pahnihnak, pathumnak laksawng a lami hna an laksawng hi an hmanthlak kha atu nai ah Bawi nih a chim bantuk khan CACC zung ah kan chiah lai, kan pek cang hna. CACC hi Lai nunphung a kilvengtu an si bantukin hi laksawng hmanthlak hi anmah nih an kan kilven piak hna i hika hmun ah hin tutan i hmanthlak in kan nunphung an kilvennak ro hi CACC ah a zungzal ah hmun cang lai. CACC riantuannak zongah hi Vanmi Production nih tuahmi hmanthlak zuamnak hi ai tel ve cang ti tluk in van ruah khawh si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Sicun a donghnak lei phan cang i a donghnak biachimnak bia a chim i a chim dih khawh khan biachimnak a kan ngeihpiak la, mah a kan ngeihpiak dih khawh khan hika ah hmanthlak ai zuammi hna ca siseh, Vanmi Production page caah siseh thlacamnak a kan ngeihpiak chih te la. Mah cu caan ah kan hmanpiaktu dingah GSCACC Reverend Dr. Zathat Buzi ka sawm. Nihin ni Lai nunphung he pehtlai in hmanthlak zuamnak program hi ka chan chungah a voikhatnak ka tonmi thil si. Lunglawm tuk si ti kha langhter ka duh. Vanni Production founder a simi kan fapa Salai Lian Thawng cungah lunglawmhnak chim cawk lo keimah pumpak in ka ngeih hlei ah CACC min in kan lung ai lawm tuk ti ka langhter. Zeicahtiah cun CACC cu ca le holh le nunphung kilvengtu kan si i CACC rian a kan bawmtu ka fapa si ti ka hmuh caah ka lung ai lawmh khunnak a si. Amah hi USA ah khuasa a si ko nain zeitluk in dah kan Lai nunphung a ṭanh i zeitluk in dah kan Lai nunphung a dawt timi hi a thinlung a rak duhnak vialte kha a tuahsernak a langh tikah bochan awk tlak taktak kan fapa a si ti ka hmuh caah kai lawmh khunnak a si. Minung kan i dawhnak le kan i remnak ding caah hin atu zongah i zoh cio usih law kan i hruk ei ning aa dang lengluang. Kan rong phunphun in kan chuak hna. Nunphung kan timi hi minung kan nunnak ah thuam sung bik a si. Miphun pakhat kan nunnak ah thuam sung bik a si ti hi langhter ka duh. Atu ah kaa hrukmi hi angki sawhsawh lo nain hin in a langhtermi cu nunphung a si. Cucaah cun hi nunphung kan timi nih miphun pakhat hi a sunlawinak a langhter i ai dawhnak a langhter. Cucaah cun pumpak ai dawhnak le thuamnak cu i dang lengluang kan si lo. Miphun pakhat kan sinak i kan thuam bik cu kan nunphung ai khahnak a si ti zong hi langhter ka duh. Cucaah cun cu kan miphun thuam sung bik langhternak hmanthlak suainak zuamnak a kan tuahpiak tikah hin rothil pakhat a kan chiahpiak a si ti ka hmuh caah hin a cungah kai lawmh khunnak a si. Hmailei zongah pehzulh in kan zuampiak rih seh ti kha kan pa Lian Thawng sinah thazaang pek kan duh ṭhan. Ai zuamtu nan dihlak cungah ka lung a lawm tuk fawn. Nan hmanthlak tete kha ka rak zoh ve i ṭha tein timhtuahnak ngei bu tein nan rak tuah ciomi ka hmuh tikah nan dihlak upatnak kan pek hna ti zong langhter ka duh i nihin ni caan ah a chuakmi nan dihlak cung zongah ka lung ai lawm tuk. Cun hmanthlak nan suaimi CACC zung ah rothil caah tiah nan kan pek caah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia ka hun chim ṭhan. Nan dihlak cungah ka lung ai lawm. Thla cam ta lai. Kan Lai miphun a kan philh lo i kan dawtu kan biakmi kan Pathian. Lai miphun hi vawleicung miphun vialte lakah nangmah nih miphun pakhat in na kan ser. Miphun pakhat na kan ser ve bantukin nunphung dawhdawh le nunphung ṭhaṭha na kan pek. Holh na kan pek, ca na kan pek. Cuticun Lai miphun Chin miphun hin tiang kar na kan hlanter caah na min thiang kan thangṭhat. Vawlei hmun chung Chin miphun, Lai miphun kan hmunnak ding caah nangmah nih Thiang Thlarau in kan dirkamh law kan hruai le thluachuahnak kan pe peng ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin ni caan ah kan i lawmh khunmi cu Vanni Production a ngeitu Salai Lian Thawng nih kan Lai nunphung he ai pehtlaimi thuamthil hmanthlak zuamnak program kan tuahpiak i kan Pathian Hi kan fapa hi zeitluk in dah miphun a ṭanh, zeitluk in dah miphun a dirkamh ti kha nangmah nih na hngalh. Hi kan fapa Lian Thawng hi nangmah nih damnak kan pekpiak, nangmah nih a nunnak ah lam kan hruaipiak, fimthiamnak thluachuah thar kan pekpiak law hi kan fapa hi hmailei caan zongah kan Chin miphun nih kan Lai miphun nih bochan awk tlak taktak pasal ṭha a si zungzal nak lai nangmah nih na thiang thlarau thuam law a nunnak thluachuah kan pekpiak peng ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, hmanthlak zuamnak ah ai telmi kan fanu kan fapa an dihlak ca zong thlacam kan duh. Bawipa kan Pathian, kan nunphung an dirpi venak le an ṭanh venak kha an si khawh chungin hmanthlaknak in telnak le zuamnak an ngeihmi kan hmuh tikah kan lung a lawm tuk hringhran. Kan fale dihlak an nunnak nangmah nih lamhruainak, thluachuahnak pe rih hna law hmailei caan ah kan holh kan ca kan nunphung he ai pehtlaimi ah bochan awk tlakmi fanu fapa si zungzal ko hna seh tiah an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian, nihin kan program kan tuahnak ah a kan hruaitu vialte, ai telmi vialte an dihlak cungah lunglawmhnak kan nei i na fale an dihlak zong hi nangmah nih an nunnak cio ah thluachuah pe hna law, lamhruai hna law, kan miphun le kan ram caah bochan awk a tlakmi fanu fapa ṭha si ko sawh hna seh tiah na sinah thla kan cam. Kan program a na dongh tiang tling khitkhet tein lam na kan hruai caah lawmhnak bia chim buin Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Zaangfahnak tein ahohmanh tlin lo khan chuncaw kan timhtuah lo ngai kan dihlak tein chuncaw kan i hrawm ṭi hna kan sawm ṭhan hna. Ante kan i group photo kan i thla ta lai. Si bak group photo cu. Pui da pung na ri ya yang. Nan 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 laksawng te kan maw? Nan laksawng te kan. Laksawng aa tlaihmi kha hmai ah. David, David. Boy, nop ma. Nop ma. Boy.